Hambai, jotono sari kaham. Tini live o ma phaimani karon to norok jotono saimano. Thangnai 3 tarik February o chini je result no twi kisa koklam salaimani thani, obono twi miyaphro je kaisa ani twi viral khaijakmani suspension full time hinwi, full time to ang saimaya, full time rok, full time rokni ang to tong saimaya, kintu ha, oboni bagwi norok kuno bwkha baina nangya, chini Tiprasa rok, chini Bubagrani warriors rok. Karon suspension je hini viral khlaijakmani, ani bagwi to kaham no, ano joto Tripura ni borok sinithung, ba je siniya tongnai bo sinithung. Ani omo tei hai kuno omo kwrwi, karon ang samung kaham khaijak, ano tola khiklaina naio, abo to je khaina khaitung, abo bini problem. Ani khaitai ang lukurokno logi rwnai, lukuni hamyao, chayao ang bwchanai. Tani hwnkhe Bubagra chwngno jokhon saka je last fight o logi rwdi hinwi, chwng kha phurwino chwng rwkha, chwng Bubagrani ideology baino chwng cholio. Bubagrano ha, chini all Tiprasano ang omo kaisa message kwchana muchungo je, ano hamya saphano, bono hamya saphano, chini ha Bubagrano kaisa chaya ta sadi, karon bo chini ha malik, ha Bubagra. Omo kaisa le ang lukurokni thani, mane request ta, next omo rogo phano, karon chwng bo tabuk, boni twino chwng tabuk o Greater Tipraland ni chobao chwng nokhlaimani ba, tabuk to interlocutor rokni bagwi bo chongjagwi tongkha. Ang abono sana thangliya, ulo abo kisa add khainai. Hingkhe tabuk o chini milimani jorao suspension rok hinwi samani, omo kintu ang ani bektigoto to ang mane omtwi rokno ang aswk care khaiya. Je sanai satwng, chaya sanai satwng, norok jokhon nukha viral khaimani, omo ani bagwi kaham, norok bo uansuk di, kuno party o full time suspend omo hai to ang omo to ani first time se ani party khlaimani, norok to jotono sikha. Kintu khaikha mane bwkhari khaina ang misa saile ang samung le khaimaya. Ang sakhe bo direct direct sanai jat. Ang lachiwi ang party khaiya bwle ang lachinai jat, kirinai jat hwnkhe ang party bo khaiya. Ang nogo aram khe chai tongmano. Ang dosni bagwi aswk tension se khaina nangya ta. Ani Joton Bari to Korbuk jora se lama hamgraya. Obono kok sabo tisanai. Nwng ang tisaya hwnkhe, jodi no o lama hamya hinwi tisakha hwnkhe, Bishal chaya hai se bwle, Bishal tangwi tisa. Same bono, ang chini oroni je chini local leader rokno ang chaya saya, borok kaham no, borok tabuk chini Jonomoni, Da Jonomoni, chini aro tei koyekjon leader rok tongo, ang borokno chaya saya, borok borokni kortobo khaikha hai se. Hinkhe tabuk ang borokno swngkha, ekdino ang Da Jonomoni no swngkha, bo kintu sir ni bumung saka ano, omok phano sao hinwi. Kintu ang o sir ni bumung to sana thangliya, hai phano norok bwkharok mane omo tang bai di. Omo hamya ta chong bai di je Bishal Debbarma no suspend khaijakha hwnkhe bo oino party thangnai. Omtwi haiya, actually suspension wngya. Bubagra bai ang kok salaikha, miya horono salaikha. Bo bo saka, "Nwng nini kamno kam khaidi, abo kunu problem ya." Hingke ang ani chini leader rok kwbangma tongo, upor moholo ang joto baino salaikha. Omo keboni omo kwrwi je suspension khainani, only chini ha bubagra, chini bubagra chini Supremo bo kaisa tongo, ke chini sir borom gwnang, chini Bijay Rangkhol sir, bini tongo. Karon borok se chwngno khlai khe khlai mannai. Kaham hamya borokni thani se. Borok kunu dino order rwglak tei order bo riya. Khnadi chwng khe Tipra Mothano chwng ekjut khai bahai khe borokno khlaikha. Norok jotono sai mano ang norokno misa bo saya, ang korbukni bagwi ang khlaikha no kaham kheno. Ang osuk dino ang nogo, nok yakarwi se tongya, means thuya. Ang kosto jokhon khaikha nokni borok hino, phungni 7ta hwnkhe se ang thangpaio, khlaio, ang khlaiya wngya khlaio. Kintu ang dophani bagwi se khlaio, bektigotoni bagwi khlaiya. Ha, koyek jona credit nanani bagwi phano omo khlai mano, chini dol bisingo dol nisa phunugwi nai, saka kana nai. Kintu omo norok to sai mano. Hinkhe tei kaisa jaga ang omo khe ang request khainai chini ha bubagrano bo ang request khainai. Chini actually korbukni matter to agini simi jotono sio. Bo jaga o tin jona president tong. Omo kaisa ang confuse nang. Wall o phano se tin jona president kwrwi na bole. Chini Korbuk sub division khe tin jona president tong. Headache wngo. Saisung rwmani kok banglaio. Jotono omo aphuru to ang kisa thangjakno to sana thangya. Tak bwskangni khobor. Je bwskango tabuk tamo wngnai wngya bui kwbangma no reaction swngkha. Haiya je chwng samung khainai. Bubagra to riya saya ko bwle je Bisalno bohiskar khaidi hinwi. Chwng joto se thansa mangnai. Ani nokni borok bo ano sao, nono ba omo se khaikha hinwi, tamo sinai bono, suspension se khaikha hinwi borok ba sai se mwnwi tongo. Karon omono chwng chinta khaikha hinkhe kwbangma omo wngnai. Chwng chinta khaina nangya, chwng joto bai mili tongdi. Chini warriors rok bo kaham kheno tongdi, bubagrani kok khnai tongdi. Ha, koyek jona leader rokni bagwi joto suru omo ya, joto jagano same problem no. Tini jodi no ang kok tisaya, ang jodi no ani oro lama hamya, example, ang o lama hamya hinwi jodi no chirik khokya hwnkhe, o lama phar phaino. Jodi no o lamani bagwi chirik khogo hwnkhe bo Bisal chaya. Hinkhe omo to main problem factor hinkhe o jaga se. Hinkhe ang to lukuni bagwi ang khainai ba. Hinkhe baksa baksa koyek jona bo sanai to samani. Hinkhe amtwi rok aswk omo khaiya. Bui party khlainai omo khainai, party khaiya khe life ses wngnai hai wngnai haiya. Ang party khaiya. Tabuk se ang 2 bosor se kakho ble, 2.5 bosor party khaimani. Ang bo kaham, kaham no khai tongwi phai ble. Je party khaikha mane kotor chanai omtwi haiya ble. 10 ni bagwi samung khaina hinkhe nwng ha leadership chongjaknai. Hinkhe koyek jona chini Korbukni leader to tongo. Hinkhe tabuk ang specially Jonomoni, da Jonomoni no sanai. Ang bono request bo khainai tabuk ang social media ni twi. Ha. Nwng ano chajakya phano, bektigoto phano wngwi mankha na. Kintu president, chini block president Hironmoy Tripura ni knowledge sara norok to jotono sai mano. Hinkhe o jaga o norok sao Bisal no ringjak phaiya hinwi sao. Are je dino Bisal no ring, a dino ang hospital o Agartala ni phaio. Agartala ang 6, 7 days tongo. Bini, oh sorry, Agartala thangnani swkang, Agartala thangnani swkang ang 1-2 din swkango ang President Hironmoy Tripura no hospital o twlang thang Korbugo. Hinkhe ano call khaikha, hinkhe ang saka ang to tabuk hospital o president no ang doctor o tubujak. Hinkhe norok khlai lai di. Ang siya je omtwi rokni khobor no siya. Ulo meeting pai ano call khai saka je borok ba suspend khainani bagwi se hinkhe ang hai phano bwtwi rokno aswk omo khaiya. Je khainai bo khaitwng. 100 bar phano suspend khaitwng, ani bo matter ya, ani problem ya hai se. Bubagra khud chini ha bubagra tongo. Ani block president tongo. Borok se sanai ble. Karon oro to tabuk se chini borom gwnang MLA songjago. A time o to MLA kwrwi ble. Hingke ang abono to sana thangya. Tabuk je suspension hinwi bui kwbangma swngo, saboni order manwi borok suspend khai. Upor moholni order hinwi to borok ano samani. Hingke tabuk ang bumung to saya. Ke kintu bini bumung mang kai kai sao, bo se khaio, bo se khaio hinwi ang bar bar no swngkha. Hingke tabuk main hingke tabuk jodi no borok withdrawal khainai khaiya bo borokni bepar. Jodi no omo lifetime suspend hinkhe ba abo nini news channel YouTube o tongthwng, omo bo kaisa ani bagwi bui khe ulta chongnai, ani bagwi hinkhe gorbo se, ang opposite se uansugo. Party ni bohiskar rok hinwi saka hinkhe ang mwnwina muchungo. Are swkang samung khlai di, pore se buino omo khai di, yasi sud di. Jephru samung khlaina phuru khe kwrwi, tabuk khe joto se raja chanai hinkhe omtwi hai to wngya. Hinkhe obono ang kebono individual saya, norok ta wana baidi, hinkhe omono ang sanani phaimani hinkhe ang phaiya hinwi tongmani no, taisingo meeting bo khaikha party office o. Kahai phano kwbangma reaction phaio hinkhe ba ang just norok ta wana di ang sanani phaimani se. Chwng Bubagrani ideology no twi no chwng samung khlainai. Hinkhe Bubagra khud bo saklaijak je aboni bagwi kunu chinta khaijani kwrwi. Hinkhe norok bo ta wana di, norok bibranto ta wng di. Ha. Tabuk o kaisa lukurokni thani kisa khwtwk bo wngwi mano je o viral wngmani kwbangma chini Tripura o jotono nukbaikha. Hinkhe nukbaikha hinkhe onek borok bwkha baijaknai phano wngwi mano. Hinkhe jate omono ang sao bwkha ta bai di, kebo bwkha bainani nangya. Ang tabukbo repeat khe sao, kebo bwkha baina nangya. Chini je Tipra Mothani warriors, Tiprasa rok je tongnai, Bubagrani je warriors rok, norok kebo bwkha ta bai di. Kaisa kainwi ano chaya sai mano, joto borok to ano kaham bo sanai o kok ya bwle. Chwngno kaisa ang Bubagrani thani request khlainai je, chwngno omo kaisa le ang khlainai social media ni twi. Chini Korbuk sub division o permanent, permanent means je Bidhan Sabha jora twi phano wngthu ba VC election ni jora twi phano, mane block president only single khlai rwkha hinkhe belai no chanai. Twmani khe tin jona rok hinkhe chwngbo kam khaitokya, public bo kam khaitokya. Hinkhe tini time o chini Pongbari side o, Pongbari VC, Bidhan Sabha hinkhe to borok Amarpur constituency o, o jaga problem wngkha. Hinkhe problem wngwi borok rang rok bo ma rijak, plus borok tabuk thana o case rok kwlaijak. Ano call khai saka. Ang tamo answer rwnai tabuk kisa, thik ase ang nainai. Hai phano norok kisa ayang janok di hinwi ma saka ang. Haya khe ang direct no sakamo, ang call khai sakamo. Khe tabuk to omtwi hai reaction kaham time wngnani jaga o jodi no omtwi nini suspension pho, bui tension wngmani jorok, hwnkhe omtwi hai rok hwnkhe onek bui kisa omo wngnai. Khe tei kaisa kok, chini ha Bubagrani sori to norok jotono sai mano kisa hamya. Bini bagwi bo chwng norok jotono kha phurwi bono maya khai di, suri di. Hwnkhe kintu chini Korbuk constituency o le ang je kam khai phaimani, ang je simani twi hwnkha hwnkhe jotono kotor le chana muchungjago, bastob. Hwnkhe ang happy kheno sanai, ang kuno o jaga ang tension, borok suspend khaitwng khayatwng, omoni norok problem chinta ta khaidi, omo suru ha Bubagra chini leader chini sir song tongo, borok se sanai, borok se saklainai je Bishal Debbarma no borok chwng party o tonliya suspend khainai hinwi. Kintu oino samani bai wngya, A bisingo chini block president bo se siya o kokno. Hwnkhe chwng to bono hospital o twi rok se haikhe bo tabuk phano se bini sori hamya. Hwnkhe sapta kaisa Agartala thangwi ang phirokha. Haikhe se ang bono hospital o naikha. Khwnakha je omtwi omtwi hai ang korbuk phai se khwnao kintu. Omtwi omtwi hai gotona wngjak bwlwi hinwi sajakha. Hwnkhe ang chini da Jonomoni no swngkha. Borok meeting khainai dino bo swngkha. Hwnkhe omoni kuno problem ya, ang ani, chini Korbuk constituency ni ba chini Tiprasa warriors rok ang kebono tabuk tini jora tei ang yasi kai saya je bo hamya, bo bo ekdino kaham wngnai. Je borok bo hamya tongmani bo bo ekdino kaham wngnai. Hwnkhe chini oro Chakma bai rok bo tongo. Ang kisa wansa kok bai sanai. আমার কিন্তু অল্প বাংলা ভাষা weak আছে, তবু আপনারা অল্প ভালো করে বুঝেন। আমি যেটা কমু এটা। Actually, কালকে যে suspension order যে বাইর করছিল, full time suspension. Actually, এটা not right, means এটা correct না। এটা তারা কিন্তু 20 তারিখ 3 মাসে, 20 তারিখ 3 মাসে already suspension এর লাগে তারা video করছিল। কিন্তু এমন time এটা video কেমনে তারা leak হয়ে গেছে, এটা তো কেউ জানে না, বাস্তব কথা। আরেকটা কথা, যারা আমাদের করবুকের, যারা আমাদের warriors, আমার অনুরোধ থাকবে যাতে আপনারা মন খারাপ করবেন না, আমরা একসাথে কাজ করব। Bubagra'r ideology লয়া সেরে আমরা কাজ করব। তো আরেকটা, সবাই মিলে একসাথে যদি কাম করে তাহলে ভালো হবে। আমি আরেকটা, আমি কাউকে individual, আমি কোনো party, হে, এ party খারাপ, এ party খারাপ, এটাও কইতাম না। আমি আজকে যে reactionটা, আমি কোনো আমার leaderের উপর আমি আঙ্গুলও আজকে দেখাইতাম না, কারণ এটা just সবার হয়, আপনারও হইতে পারে, আমারও হইতে পারে, হেরও হইতে পারে। কারণ কিন্তু হ্যাঁ, এটা যদি social mediaতে যদি ইতান suspension letter যখন তারা এটা viral হয়ে গেছে, তো হইলে হয়েছে, এটা তো আমার কোনো আপত্তি নাই। সবাই জানুক বিশাল কে এরকম কাজ করছে, আর যখন কাজ ভালো করে সেরা যদি বহিষ্কার হয়, বহিষ্কার করে, তো এটা তো আরো মানুষ জানবো তো। তো আমার বিশাল দেববর্মা কিরকম, আমার face মানে reaction, এটা সবাই যাতে জানুক, আমার এটা problem নাই। যদি জাতি দফা নিয়ে যদি কাজ করে, তো এটা আমার মতে এটা one side হয়ে যায়গা। দফা নিয়ে কাজ করলে কিন্তু 20, 21, 22 community নিয়ে কাজ করলে এটা কিন্তু ভালো। তো এক দুইটা community দিয়া যদি আমি ইটা, আমি ইটা, আমি ওইটা দিয়া করলে এটা কিন্তু problem। এটা কোনো, আমার যে জানার মতে, এটা কোনো রাজনীতিতে থাকতো না। না, না, আমরা এখন তো তিন চারটা party আছে। আমি এটা individually কইছি না, কিন্তু just মনের ইতান দিয়া কইছি। এখন আমি Kokborok দিয়া কমো। Hwnkhe omono sao, kuno chini lukurok tei ani je live nai tongnairok no bo ang koijao. Omo kuno norok bo headache tang baidi. Tipra Motha ni kuno order kwrwi je suspend khaijaknai tabuk swk jora twi. Hwnkhe belaino ang ani bwkha baino sao, norok kuno kha ta baidi, hwnkhe chini pura Tripura ni Tiprasa rok norok bo kha ta baidi, norok samung kaham khaidi. Hwnkhe chini ang Sir Sudhangshu, chini MLA, borom gwnang MLA kwtal, bini samung rok, bini social media nugwi mane ang ekdom mane kaisa omo ani feeling o kaisa kaham mane bini bagwi omo wngkha, onek kaham samung khai. Bote hai khe chwng lukurokno rwi manthwng, rwi manthwng, lukuni gana bwchadi. Main kok khe hai se, omo khe ani bastob. Nwng bono sudu rang puisa rwkhe boni logi tongnai, botwi haiya, Chwng bini loge bwsadi, rang rwi maya phano bini gana bwsadi, bo kisale smile happy wngnai. Main khe hai se. Hinkhe ang tasing bo saka, ang kunu chini Korbuk constituency ni chini Tipra Mothani chini party ni twi no ang thaisa add khainai. Chwng jodi no omtwi hai khe wngwi tongkhe bwskang election, VC election, 24 o election, 2026 o TTAADC election. Hinkhe jodi no norok omtwi hai wngkha hwnkhe Korbuk bahai ma tongnai. Jodi no tini no jodi ang suspend hinwi jodi no order hwnkhe VC tabuk 30 ta VC Korbuk sub division ni. O 30 ta VC ni je chwng block chairman chanai phu, omo chanai phu hinwi koyekjona salaimani, omo kintu norok chai de mano, bono muitu khaidi. Ang party ni kebono bohiskar khainai omtwi hai ani bokhorok phaiya, ha, nwng khaiya, ang khaiya, ang bektigoto Bishal Debbarma ang party yakar sinai kha hinwi ang resignation letter rwi mannai. Kintu nwng bektigoto nwng rwi maya. Hwnkhe tabuk oro to bektigoto hai se wngwi thango Jonomoni, da Jonomoni bai ang. Kuno party no ang omo khaimani ya. Bini ang koyek din omo bo nukha. Sweet kok sawi nai public no hoirani ta khaidi. Main kok khe ani hai se. Khai khe bo pura kaham khe khaidi. Buino omo ta khaidi. Hwnkhe hai phano ani kok hwnkhe jotono barjak. Ani norok baksa hwnkhe sakana kok barjak hinwi. Chini main problem ba oro tabuk Korbugo leadership swi tong. Leadership swi means president. Chini ang saliya. Hai phano o president block chairman ni twi se. Are nwng samung kaham khaidi ba, nwng manai bwle. Chwng Bishal Debbarma se nono surnai, bono rwdi, bini capability tongo. Chwng sanai bwle. Chwng walai walai khaikha khe to Greater Tipraland le tamo. Tabuk o suspension khlaimani bui kwbangma nukha. Bui kwbangma dukho nangjaknai bo nangjak tongo. Ang saimano omo, hai phano ang hwnkhe omo swbani twi chini Tipra Motha, Tipra Mothani twi se. Hwnkhe ang request khainai lukurokno omo total mane mistakenly swkang khlaikha haino. Thanai 20 tarik March o omo meeting achuk laikha. Ge meeting o borok kok chap chap laikha. Ge aphuru omo stop wngkha hwnkhe o recording borokni yago tongkho hwnkhe omo bahai khe borokno oro thangkha, omono tabuk jachai. Kintu khainai bo khaima, khlainani khe kwbangma no khlaimano. O Bidhan Sabha ni swkang no chwng khlaikhamu bwle kwbangma borokno no suspension khlaikhamu na, omtwi haiya. Thansa bubagra to naiya. Chwng Bishal Debbarma se chwng khaikhamu bwle a time o chwng khaiya, chwng thansa no tongnai. Ha, kok thaisa thainwi banglai mano kotor seklai thani o, hwnkhe ang khe mana khaio, ang khe hai tang di se sao. Norok jotono ani lukurok norok jotono saimannai. Korbuk sub division o Bishal bahai khe samung khlai. Norok oro nukya phano wngwi mannai. Ang chaya no khe ang mana khaio hai se. Ang oino party phano wngthung, chini party phano wngthung. Kwrwi no khe ang chubanai hai se. Kintu khlai di, o last fight o chwng bubagrano logi rwdi hinwi chwng kaham kheno logi rwkha. Tabuk khwna soni jodi no kaham kwrwng khe jodi no tabuk chini kwtal chini borom gwnang MLA sir song borok to tabuk Bidhan Sabha o thangkha. Ge borok jodi no tabuk aro fight khlainai chini VC election ni bagwi, ge plus chini sir Biswaketu sir bai sir borok bo court o, High Court o borok bo VC election ni bagwi twi salai tongo. Ge wngnai o time o se norok jodi no public no hoirani khlai hwnkhe oino jaga ni bo problem same phainai, bui kok mannai je Tipra Motha borok leader leader se haikhe wnglai tongo. Hwnkhe ang oro kaisa swngna muchungo, chini lukurokno bo full suspension, full time suspension rok hinwi norok khwda khwnakha khwnaya kho, ang le khwnaya kho kintu. Hinkhe omo twi rok o actually omo hai khe le khwlaijakya na ani mote, kintu aro speech heading o swijak hinkhe full time rok hinwi nukha, hinkhe omo rokno bwkha ta bai di. Jate chini korbokni leader rok bo tei kisa improve khaidi, chwng bwskango kaham khlai chwng samung khlainani bagwi. Ang nono tini chaya sao, nwng ano chaya sao, hai khe hwnkha hwnkhe le party le dati mane kwdwk tongglak, 5 bosorni jora si tongnai chini korbogo Tipra Motha. Ibini pore khe oboni bagwino chwng buino kaisano dosarop khaiyaui bahai khe chwng bwskangni election no chwng painai. Hambai jotono no ani live nai tongnai rokno. Hwnkhe obono sao, hwnkhe chwng le tabuk watwi season. Kwbangma problem norok to jotono nukha, face khaikha. Kwbangma thanaio kwbangma problem wngkha. Ang aphuru reaction khaina muchungkha, kintu khalailiya. Hwnkhe yang bo omo wngwi tongo hwnkhe kisa yang yang ma thang khe ang bo days rok, 10 days rok ang bo samung khlaikha. Nogo tei rest bo khlaikha, hwnkhe Agartala bo thangkha. Hwnkhe omoni twi je wngmani wngkha, omono to ani ang to bwkha twiya omtwi rokno. Norok suru ha bubagrani kok khnadi, bubagra se tongnai. Jodi no korbogo omtwi hai, hwnkhe ang bwskango aguk rwnani bagwi se. Ang tini ang chaya kwbangma saimano sanani khe, ang bumung kai kai phano saimano. Hai phano ang saya, karon ang bwskango ang lukurok bai kaham khe twinani, thanglainani bo se. Tabuk watwi season o bahai khe nini nobar kotor watwi phaikha hwnkhe buini nok huk omo wngnai rokno borokno se naijaknai. Lama hamyano kisa thik khlaijaknai. Bo omo kwrwino nai, help khlaijaknai. Omo se khlaidi. Kaisani ukologo referee ta tongdi hai se. Nwng Bisalno chaya hwnkhe Bisal Debbarma chaya ba omok phano chaya hwnkhe omok phano chaya. Omtwi hai khe referee ka hwnkhe o nini character no bo naidi swkang. Not only Tipra Motha, another party bo same no sao. Hwnkhe ang obono koina muchungo, joto kha baksa khe tongdi, kuno omo tang kha rok ta baidi, hwnkhe tei plus chini block president chini borom gwnang Hironmoy Tripura, bini bo sori hamya. O bisingo se tamo wnglaikha wnglaiya borok, norok to lukurok to chini Korbuk constituency no saimanai, bini onek sori hamya wngjak. Hwnkhe tabuk kisa omo nini bo naijagwi tongo. Oboni twi no kisa bini bagwi bo norok suridi. Ang live tongo di to yong. Ang kisa yang live o kok sai tongo do. Ani mama kotor master bobo ani room o phaikha. Ya omoni twi kuno norok mane omo tangdi, kharok ta baidi. Hwnkhe jodi no ang tabuk o reaction no nawi bo chaya, bo chaya hinwi sao wngkha khe Tipra Motha party korbuk ba bwswk tongnai ba. Khe aboni bagwi no bwkha kwrak wngdi, hwnkhe koyek din bisingo no omo wngnai, bubagra bo saklai phinai, ang je ani saimamani mote, kuno omoni twi kuno effect wngya. Hwnkhe ang naio, chwng kaham khe smooth khe party no twlangwi thanani. Hwnkhe jodi no kaisa ni kaisa ukologo nangwi tongkha hwnkhe omo onek bejal. Ang sana khe sai mano, tabuk block president sabo seknai, segwi tong, sabo block chairman ni bagwi segwi tong, phainai constituency, ADC o nini 28 constituency Mono Bongkol ni candidate sabo wngnai, tabukni simi se preparation tongbaio. Hwnkhe omtwi rokno sakha hwnkhe to kwbangma kolok. Hwnkhe omtwi hai khe ang bo jodi no logi rwi ang chaya sakha hwnkhe party le bwswk omo wngna ba. Hwnkhe oboni bagwino ang sao koijao Ke khata bai di. Jodi no achuk di hinkhe ang achuknani gosikha ble. Kintu bubagra to saya ble, bo nainai, omoni twi tawana di sao. Hinkhe norok lukurok kha baksa khe samung khlai di, oswkno sao. Hinkhe ang kok bo lok rwkha betlai adha ghonta. Hinkhe jotoni thani no tei waisa nakar sanpinai. Ang o jagao je phainai chaya thaisa sajakmani tongkhe bono nakar di. Karon borok ano saka, borok ano chaya sawi, borok ano down khiklaina naikha. Ang borokno hai phano ang borokno chaya saya. Borok jotono kaham, bubagrani warrior sai se. Hwnkhe belaino khakchangkha. Norok baksa ba o live no news o nukphinai, sariko hwnkhe. Keboni individual jodi no thango hwnkhe individual jotono thangmano. Hai phano chwng thangya omoni twi. Ang jotono hamjago. Chwng joto thansa kheno chwng samung khainai ba khainai bwskango bo. Ang ani dol rokno ang chaya sawi bo ani kuno lab kwrwi. Bo ang tini chaya saka, bo bo ano chaya saka, hwnkhe chini dol bahai khe rangnai ba. Hwnkhe borok ani bagwi reaction borok rikha. Hwnkhe omono ang bo repeat khaiwi borokno chaya khai hwnkhe to bo ani bo chaya kwlai phinai. Khe ang chaya, ang borokno ani dolni bagwi ang chaya naiya. Chwng bwskango smooth khe thanai VC election bwskango tongo. Chwng VC election o bahai khe painai, bono chinta khainai. Hwnkhe bubagra chini bagwi naharwi tongo. Oswkno. Hambai, jotono sari kaham. Hwnkhe joto chini Tiprasa lukurokno, chini bubagrani warriors rok, TWF, YTF, Tipra Motha, norok thani bo kaisa koijamung, kuno kha ta bai di, hwnkhe ani omo je video viral wngmani, ang khe happy se wngphio ulta, hai khe se bui ano sininai ble, kintu bui ano hamyani bagwi le sini glak. Ano kahamni bagwino sininai. Koyek jona ang taisingbo saka, koyek jona ano hamya chongnai bo chongthung, kintu o chongmani bai to chwng, mane, omo wngya, nosto wngya. Ani logi Kaitor tongo, ang Kaitorni twino samung khainai, sakang khe sujano khainai, ang buino help khlaijaknai taimo ang khlainai, samung khlaijaknai taimo samung khlainai. Bubagrano logi rwjakmani taimo chwng logi rwnai, chwng all Tiprasano chwng logi rwdi. Hwnkhe chwng oro chini je MLA kwtal mamani ba MLA jara, chini omo chwng bahai khe borokno phan rwi chwng khaimanai, bono se chwng naidi. Suru chini Korbuk constituency ya oino jaga bo same bote hai kheno naidi, chini leader rokno phan rwdi. Kaisani uklok kaisa ta riphirik laidi. Ha, chwng jotono sio kaisani, mane kisa misa kokoi to tongo, obo to chwng sababik jotono saimano. Hai phano oswkno sawino ang kok narwknai. Hambai joto lukurokno no sari kaham. Hwnkhe specially ang bubagrano request khainai. Je Kokborok mani sanai, chini Korbuk constituency ni president, block president, bono only one single man khlai di. Another one request hwnkhe, tabuk kwbangma bui block, block ni twi sana thangkhe to kok kwbangma wngwi thango, hwnkhe ang obono sana thangya. Hai phano je samung kaham khlainai, je samung khlainai, bonono bwskango rwjadi. Otherwise, jodi no another person, third person no jodi no rio hwnkha hwnkhe, chwng nijino nosto wngnai. Chini party nosto wngnai, party durbol wngnai. Omono ani request bubagrani thani, please, nwng kisa nahadi chini Korbukni thani. Ang all chini leaders no ang respect rwo, ang hamjago, ang bwkha baino. Tei chini MLA kwtal, chini je, chini Tiprasa MLA kwtal no sale pura Tiprasa no ang hamjago. Tei bwskango hamjagwi thanai. Kuno omoni twi lukurokno bo kha ta bai di hwnwi ang oswkno koinai. Hambai jotono narwkha oswkno.